Expert category mga idol, first set. Ari na, boy ana ni, dara na. Okay, whole shot by Tote. Tote Koiko. Followed by Gio Navarro. Oy, munti ka na. Munti ka na. Dara na. Was anay na. Okay, Tote. Yes. Okay. Tonton, alam yes. Ayan na, was-wasanay na mga idol. Dara na. Dili na magkitang galing. Okay, Tote. Grabe. Lakas masyado mga idol. Okay, Gio Navarro versus LG Palma. Dara na. Okay, was-wasanay. Expert category, local enduro mga idol. Okay, Tote followed by Gio Navarro and LG Palma. First set pala ito mga idol. First set na lang, first set. Ayan na. Ayan na. Okay, G-Boy Sumigala and Tonton Alamis. Ayan na. Allah, dara. Grabe kong masasanay mga idol. Ayan na. Okay, Tote nangunguna. Oy, Niiner. Allah, gilingi pa si idol ni G Palma mga idol, ni Gio Navarro. Oy, tumba. Okay, pangalawa na. LG Palma, pangalawa na. Ayan na. Was masanay. Okay, ayan na. Okay, was masanay. Gio Navarro versus LG Palma mga idol. Dikitan ang laban mga idol, dikitan. Ayan na. Allah, ara na. Okay, Ivan Alames, panglima mga idol ha, panglima. Okay, Tote, grabe, kusoga, galupok ba. Okay, LG Gio Navarro and Valdez and Idol Ivan Alames. Okay, balik tayo dito. Okay, Gio pangatlo, Valdez pangapat, Ivan Alames panglima. Humahabol. Ayan na. Tonton Alames panghuli mga idol. Okay, ayan na. Allah, grabe kusogang Tote mga idol. Tote, koy mga idol. Ayan. Followed by LG Palma, Gio Navarro, Valdez and Ivan Alames. Allah, grabe, was-wasanay mga idol. O, ayan na. LG Palma pangalawa, Gio Navarro pangatlo and Valdez and Ivan Alames. Hello mga idol, tanawa mga idol, sabing maswasanay. Si G-Boy mga idol naulahe, Sumigala panghuli. Okay, Tote Koiko. Okay, nangunguna. Followed by LG Palma. Ayan na. Navarro, Valdez, Ivan Alames. Parang wala lang. Okay, Tote pa rin nangunguna mga idol. Layo kay Gia mga idol. Ayan na. Okay, nagsunod na sila, nagsunod na. Ay ka, Ivan.
Nasangit. Ala, sige, was-was mga idol, was-was sanay. Okay, G-Boy Sumigala. Panghuli mga idol, panghuli. Okay, Idol Tote, ayan na. Okay, LG Palma, followed by Gio Navarro. Ayan na. Teka na. Malapitan na. Ayan na. Okay, Idol Ivan. Ala, grabing waswasan na yung mga idol. Ayan na, walo. Okay, pangalawa pa rin si LG Palma mga idol. Gio Navarro pang tatlo. Pang apat si Valdez. Pang lima si Ivan Alames. Pang anim si Tonton Alomies. Pang pito si G-Boy Sumigala. Ayan na. Okay, naabutan. Overlap. Okay, LG. Aldi. Malapitan na, malapitan na. Okay, dito tayo. Ayan na. Allah. Dikitan ng laban mga idol, dikitan. Okay, tapos na.